IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Hello, John, go! Nagpalagi pati ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, iti ilit dumalneg, iti panaging inot ti danom, nang nangro na itataan at tapuganin iti tiyempo ti atikag. Imbatad ti opisina, ang malaksid ti kinabara amarik na ti bagi, itata summer, ket dahiti pa'y panagmaga, dagiti paggapuanan ti danom, iti may isa nga epekto na. Naibalakad iti panagin inot ti danom kas iti sana pa ng baybay nakalukat dagiti gripo ken masapul nga insigida ti panakatarimaan na no kas bilang ada dagiti agup-ubo. Karaman adagiti met residente iti dumalneg nang nangruna kadagiti adda iti laodin na pasit ti ili nga amang anabusbuslon ti danom na inrekomendar ti opisina alimitaran ti panagsibog kadagiti mula nang nangruna no maira na iti oras nagkasapulan ti danom dagiti umili. Pasigurado met ti gobyerno lokal, pagtultuloy ti panagsufisok da kadagiti wagas, tapnon ad-adda amay padanon, ti pagkasapulan dagiti umili, ken ti mang palagaan iti agdama a krisis kadaytoy a tiyempo. Kaputi daytoy, ket indawat ti opisina, iti panag-iinanos ken panakipagatinulong para iti sagtunggal maysa. Damag iti ilitiya dumalneg, kadwa iti 99.5 bas nilawag, Idol John Gistin, tatak for repent. Maraming salamat, Idol John. Manipod, iti dumalneg. IFM News. IFM News. IFM.